Mark, tama na yan, Mark. Tanginang yan. Mark, tama na yan, Mark. Mark, tama na yan, Mark. Mark, wag na, Mark. Tanginan to. Minura pa. Eh di parang sa isip ko, tangina, si Mark nga ata to. Ang ina, lasing pa naman talaga ako nun. Kahit sino talaga aawahin ko nun. Ang ina, huwag kayong magloloko sa bitin, gago. Saan pa ba ako galing nun? Galing pa yata ako nun ng ano? Binyan pa yata pinanggalingan ko nun. Makapag-DW lang, no? Hinilisan ko pa, putang ina, para lang mag-DW. Tapos pinapalin ako. Binilisan mo Ina? para buutan mo si ex mo. Pinakasa ni Gusni, ang galing-galing. Gagawin yan. Closer. Hello, my friend. Hello sir, I would like to buy some generator, sir. Kung ako sa'yo, bawasan mo yung lambe. Ay, put! Put. Look. Boss, tarantado ka, boss, ah. Start na pala, upal. Hina. Alright. Set boss, set. Oo, Ang pare. look, dami reklamo, puta. May reklamo puta pero nag-i-stay. Ilan damage mo, Johnny? Tara, white yan. Okay, white yan na, ready, atrapa, inin, ready, 3, 2, 1, tara, balik na. Okay, balik na, push pa balik, abante na. Okay, abante nyo na, sila Amorak sa likod nyo, di ba patay, ha? Tulakay, palaway, push pa palaway. Okay, push na, abante pa, road. Meron na yun, sige, big plan. Miss go na. Ate! naman ang Team Urugan, yung pinakamalakas sa larangan ng run kahit sino Kung ako sa'yo, bawasan mo ng lambe. Yuwaga, mami. Ito na naman ang Team Urugan, yung pinakamalakas sa larangan ng run kahit sino pa kalaban lumalaban ng patayan palakas ang patigas ang dudurog na handa na ang durugan pagsibong sang nagpasabog na unahan na pala ni Adriel mga kalaban na bulabog pag-iskwal ni Bibi at Sian rekta sa inyong tagiliran paring ni Kuyito todo Bulang sa expert. mo na si Raymang iiwan tayo na Ready lang. kalaban liibing lang ng buhay. Wala na ba dito yan? Lang ng randurog lahat Atrap, ng sumabay. ano tayo, white yan, ngayon, palaway tayo, pepe na, trap, pepe na, hanggang work na, push agad na. Nakalikod, Game glass. to worker, abante, push, sagasa na, left and right, sagasa, sige, palaway MP, huwag kayo mahilang, palaway MP, tulak palaway MP, diretso. Ready, atrap, balik Kevin, ngayon na, balik Kevin, ready, at dito, kontra, balik na, low MP, push na live, okay, push na live, abante na, Minasa likod nyo na. Buti pressing ito ng portal dito. Gumalaw si paring Ember, si Luna at si Ivan. Nasa amin na Sino ba hitter dito, Chi? Hitter ba si Gambino? Umami na, hindi
Di kayo aabot paglabas ni paring Noy at Chobs. Lahat sila natakot, bigyan natin ng regalo. Patayin tsaka ibalot ng Ayan, para KNH na mabihin. kaming lahat. Paano kayo aabot? Andito Para na image naman ako ang team Durugan, yung pinakamalakas sa Oh. larangan ng rangan. Sino pa kalaban lumalaban Sino sa na Apple? patayin palakas ang patigas ang Wait lang, dudurog wait na lang. Tara, kalaban. tayo. Blue, Dito blue, na blue, naman blue, ang team blue, blue, Durugan, blue, yung blue. pinakamalakas sa larangan ng Okay, rangan. blue lang Sino muna, pa blue lang kalaban muna. Ready, lumalaban ready, na ready. patayin Lakes, Tayo palakas sa ang 30. patigas ang dudurog na kalaban. 30 pa, ano, subukan pa. So, ito, Epen, 30. Push na, Epen. Tara, balik sa bungan. Balik sa bungan, tulak sa bungan. Tulak sa bungan, papasi yung round. Papasi, balik 30. Balik 30. Push yung, compress na, palagan niya, road. Okay, push pa, palagan niya, push pa, dyan na yung Nexus, oh. Dyan na yung Nexus, push na. Okay, tulak pa, palagan niya. Okay, base tayo. Sayaw akong bibihin ni Kus. Pero di kami matakot. Andito na naman ang team Durugan, yung pinakamalakas sa larangan ng rangan. Kahit sino makalaban lumalaban na patayin palakas ang patigas ang dudurog na kalaban. Andito na naman ang team Durugan, yung pinakamalakas sa larangan ng rangan. Kahit sino makalaban lumalaban na patayin palakas image ang nga ako, patigas ang dudurog na kalaban. Ready lang, ready. Ball. Tara, blue. Ngayon na, blue. Tara, tubo sapot na, papasi, pa 30. Pasi pa 30. Wala mag-left, right lahat. Push na pa 30. Team Durugan. Push na, bante. Tulak na, pa 30. Bante. Bato muna. Tara, 30 naman, 30. Umangat, 30. Push na 30. Okay, push na sa 30. Bilis, 30 na. Push pa, Epen. Nakatayo na dito, push na. Balik sa bungan. Balik na sa bungan. Balik na, pa right. Paka na sa bungan. Push na sa bungan. Nabati na. Okay, Andito na naman ang team Durugan, yung pinakamalakas sa larangan ng rangan. putang ina mo, lumalaban na patayin palakas ang patigas Eh, ang balag. dudurog na kalaban. Andito na naman ang team Durugan, yung pinakamalakas sa larangan ng rangan. Sino pa kalaban lumalaban na patayin palakas ang patigas ang Okay, basta dudurog na maganda. kalaban. Base lang muna. Sige lang, base lang tayo. May gago, secret, oh. Sige lang, Trap doon na, blue. Okay, blue lang muna. Ready lang. Trap po 30 na agad. Push na, pasabungan na, kaliwa, push. Abanti na pasabungan, kaliwa, left. Kaliwa, papasi. Papasi na, push na, papasi. Abanti na, ganyan na. Meron pa galing tubo ulit, Naot ko pa yun. Pumatay pa kayo. Palagan niyo pa. Hit fight. Ang dami niyo pa, hit fight pa. Tulak pa. Okay, push pa, papasi. Okay, big time. Photo cookie got a hat, on his hands, I might crash that. Car got gadget, my bitch got expensive glasses like I'm teaching class. Afraid to take out the trash, afraid to that where's my cash. I always stay with the sass, I'm always late with the fast. Teacher gave me an L, that fantastic. Here diamonds on me, look how they flash. Rocket Saint Laurent, I guess I be Eh, kalma lang. Trap doon ulit, blue. Diretso tubo sapot, papasi. Okay, tubo sapot, papasi. Pa 30 yan na, wave po 30, pasabungan na agad, bilis. Abanti na, push. Abanti na, pajiwan na, go na, pasabungan na, diwan, abanti na, pasabungan na, abanti na, pa right, abanti, balik pasi, ngayon, balik pasi, galitore, pajiwan, pasi, likod na. Okay, palagay niya. Okay, palagay niya, pumatay pa kayo, kaya pagbawas, bata to. Okay, palagay niya. Okay, base na. Back with smoking this fat, dressing like I got a Okay, set. base. I pull up, jump out the Okay, FPS drop, bad bitch putang and ina. a fat. Photo cookie Okay, base got a lang mo. hat, Bigat on mo. his hands, I might Kulang sa crash warm up yung that. PC ko. Pull up on you, just send me the Base lang ad. muna, pre. Base Bad lang muna. bitch, call me daddy. Fan perk in the attic. I really wanna fuck a Base lang, Kardashian. I like a freaky bitch that gon' suck. Sorry, tara, white yan tayo, white yan. Pass pa mo ko, pass pa. White yan, ready, papaipin tayo. Atra, paipin. Go na, Epen. Push na, abanti na. Sige, abanti na. Push na, Epen, abanti na. Sige, tulak, hanggang worker, please. Abanti na po, push. Sige, abanti. Sige, worker, palang ignore, likod. Abanti lang, pre, na-out mo daw. Push na, pakaliwa. Galing 30, may galing 30.
May galing 30, may galing 30. Palagan nyo. Okay, base time. Bet was smoking his fat. Nawala yung Torres. Isang beses lang pwede matik. I pull up, jump out the bed. Bad bitch in the air fat. Photo cookie got a hat. On his hands, I might crash it. Ready. Trapping tayo. Pink. Ngayon na. Pink na. Ready, papalayampi tayo. Tara, palayampi. Palayampi, ignore yung DB. Palayampi tayo. Palayampi, pa-epen. Okay, pa-epen. Push na. Kumalit kayo, pre. Nasa left side tayo lahat. Kalit kayo. Okay, ikaw na pa-epen ko na. Ngayon na. Push na. Hanggang loy na. Bilis. Hanggang loy na. Okay, push na. Oh, likod pa. Pag-uub sa harap. Likod. Okay, likod na. Nagdalag ako. Likod na. Epen. Palagan niya, Epen. Okay, palagan niyo, Epen. Push ba. Nasa base na. Push tayo. Okay, palagan niyo. Sa kayo dyan, Ang ina ka. Okay, palagan niyo. Okay, base time. Isang epis lang kami dito. Tansak ka kanina, Nes. Ito muna. Ilag di ka ata. Ready, atra white yan na. Okay, white yan lang muna. Ready lang, kalma. Trapainin muna. Takbo muna. Ready, balik tayo, Loy. At dito, atra, balik na, Loy. Balik na. Push na, Loy. Abante na. Abante na yung 18. Masin na niya. Push na. Nawat likod. Okay, push mo na harapan. Abante. Okay, abante mo na harapan. Palagan niyo. Oh, likod na. Likod na pagkaya. Sige, palagan niyo. Okay, palag pa. Okay, palagan niyo. Okay, palagan niyo, bisa. Tayo, parang di mo pa eh. Wait lang, base lang ah. Iwan ka namin Junior, wait lang ah. Ready lang, retro white gen, diretso yun, takbo mo na yun. Takbo mo na. Sige, push yun, retreat, what right, night na. Hit nyo na, katabi nyo, wala na, push na. Palagan nyo. Ang ina, takming wow, gago. Okay, palagan nyo. Okay, base time. Hindi ako nakaskill ka. Okay, base time. Isang buwelo lang, pre. Ang ina mo ko. Bobo. Isang buwelo lang na maganda. Okay, check lang muna, base. Wait lang ah. Okay, ready. Trap, blue. Ngayon ang ina, blue. Tayo lang sa blue. Kalma, pa-image kami kuni. Ready, papa 30 tayo. At dito, pa 30 na. Okay, go na pa 30. Papasi. Go na pasi. Bilis, tira bante. Push na. Push, pasi. Otra, patiwan. Pasabungan na. Push na. Sige, diretso lang. Nawat namin. Patiwan na. Go na. Tulak kayo. Push, win mga FS. Win na. Win nyo na. Bante pa. Nasa likod na kami din na mix. Push na. Patiwan road. Pasabungan na. O, balik pasi. O, ready, trap, 30. Takbo 30. Okay, palagan nyo. Nagpatiwan na. Likod natin. Likod. Palagan nyo. Peace na. Okay, paspam na lang. Ay, sino may slot? Paparty nga yung coral, pre. Set lang Gambino, kunin mo Gambino. Set lang, set. Ready, trap, blue. Ngayon na, blue. Ready, tubo sapot tayo. Tara, tubo sapot, papasi. Tubo sapot, papasi na yan. Agaw na pasi. Abante na. Yung mga setter sa kaliwa. Push na, push. Papasi. Abante na, pasi. Tulak kayo. Push. Diretso. Pasabungan. D1 side. Abante. Abante pa po. Abante na. O, trap, pa 30 na. Pa 30 na po.
pa 30 na, bilis. Ang ina mo, hawak. 30 lang muna, ready pa pa-effect tayo. Likod. Likod, balik na, papasi, balik na, papasi. Balik na, push na, babalik. Nasa gitna na kami, push na. Abante na, right, to left. Walang inuurungan pupunta kahit saan. Hindi pwedeng tapakan o kaya magpasakal. Kung ayaw nyo mapabilang sa mga nalaban o baka Trojans. Yung BJ daw, yung BJ. Beige. Ito, kunin mo mix. Kunin mo mix. Boko do. Atra, white yan. Kumaya na, putangin na nyo, white yan. Ready lang ha. Pwede try it na. Push na. Bati na, dikit na. Hit na. Hold right click. Push na. Push na. Push na. Bati na. Abante na, ulit pa. Balik yan. Ay, C4. Sige, C4 na lang. Palagan nyo. Ulit ha. Okay, palagin nyo pa. Nawad nyo pa yun. Nawad ko pa yung Enin. Sige, palagin nyo pa. Eh, palag pa. Bawas mo. Okay, wait na. Realidad, lahat ay inaaral para maintindihan. Tama na daw siya. Okay na ba? Lang na kahit konti Ay, basta parte lahat niya tayo, kalidad. Ate ang vigilante. Okay, palagan nyo. Kick ko na yung Makino ha. Sinong gigil, pre? Gatang mo na, base. Base na. Sige, base lang muna. Set. Ready lang ha. Tara, wide yan na. Okay, ready lang ha. Tayo lang muna. Papainin, try Enin na. Go na. Okay, go na Enin. Push na. Abante na. Hit na. Hold right click. Papas. Push na, bas. Okay, push na, bas. O, C4. Angat C4. Okay, naawat ko yung Chiki, pre. Naawat ko. Sige, tulang kayo pa C4. O, balik na Enin. Pag-ubos. Balik na Enin. Tara, papas tayo. Bas. Ina. Bas na. Bas na. Bilis. Malilikor na tayo. May putalan dyan, uy. Bas na tayo. May portal na rin pala dito. Putangin, tara pa, bas, Solar. Pasolar na. Palagan nyo. Kaya pa to. Pasolar, bas. Push na. Likod pa. Hawak ko yung right. Sige, base na. Portal rin pala dito. Di ka pa, migay. Red, sige, base lang muna. Salot naman tong MP na to. Tangit, lumipat tayo dati. Ito muna, base ha. Guys, spam ng map. Ano po dito? Ito muna. Ready lang ha. Drop, red. Ngayon na red na. Okay, tayo wala akong tanggalin. Papa C5 tayo. Ready ha. 3, 2, 1, tara. Angat na C5. Hold right click, pre. Tigitan nyo na. 3, 2, 1, hit na. Hit na. May magaling na C4 road ha. Pahawat ko na. Yung galing C4 road ko na. Sige, tulakay. Push. C4 road. Tawag ka mo. Pasipurot. Na ako si Parod. Hawak. Okay, push na. Palagan nyo. Push na. Eh, magagaling na C5 ha. Sikot natin. Napag-ubos siya. Balik kayo ng C5 ha. Okay, palagan nyo. Ano ba yung tayo ng status? Okay, palagan nyo. Okay, palag pa. Meron pa sa C5 ha. Pwede ka pabalik ha. Okay, palagan nyo. Nahod ko Juni. Nasa ko to Juni. Patayin mo. Okay, palagan nyo. Okay, base na. Patanga-tanga at yung dalawa puro kapos. Kaya papaano kami kakayanin? Dala nyo ang diskarte ko kulangin. Matik na durog mga kalaban yung Trojans na. Kaya siguradong todas na. Taret. Adyan ang alin natin na magano. Hindi na mag-scout. Taret. Ang tayo C5 ha. 3, 2, 1, angat C5. Angat na. Push na. 3, 2, 1, hit na. Nasa kaliwa. Hard left pa. Sa kaliwa. Okay, push na. Kaya bati na. Tara, balik C5. Left side. Balik C5. Nawat pa yan. Sige, palagan nyo. Bawat sa mga nagko-compress. Pre, bawat. Sige, palagan nyo. Mga FS. Tumulong kayo, pre. Tara, ang papatay C5. Laging C5. Hawak din sa sulok, pre. Baba kayo. Palagan nyo. 5. Pag-ako na ako. Okay, palagan nyo. Kaya sila ay natataranta. Kaya daw kami nadurog yung pagkatapos. Pagbuin ang tanong kung saan banda. Pro lang ang ba, pero mga lampa.
Halatado na nasaktan ka. Mananatiling papagana eto Tama mga na, may babe. hina pag kami Kalma ay lang, kalma lang, nakaharap kalma na. lang. Kaya papaano kami Di ba, ano ba, set na, set kakayanin? na. Lalan yung diskarte ko kulangi. Matik na durog, mga kalaban yung trojans na. Kaya siguradong todas na. Wait lang, wala. Tara, red na. Kalma lang, ready. Tratras nga muna pa si base, ready, balik na agad pa C5, hit na katabi. Hit yun na katabi, hit na pa C5, push na, hawak na lahat, push na, dikit na, banti na pa C5, abante, push na, banti pa, may round pa, o tara, pa C4 road, tapo kayo pa C4 road, pre, tapo C4 road, ready, 3, 2, 1, tara, balik na pa C5, balik na, sige, malangan nyo, balik na, push nyo, pabalik. Okay, push na babalik. Meron pa galing C4 ta. Okay, palagan nyo, kaya pa bawasan. Kaya pa bawasan, nagitnaan ko yung biowas pre ha. Okay, palagan nyo. Okay, wait tayo. Okay, palagan nyo. Hawak pa rin yung Biorat. Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper. Dead ng Underground base. methods, top notch hoes, get the most Okay, mas nothing bago. is all. Straight terror, product of your errors. Pushing culture, Ito muna, baby, got wala that lang. product you can measure. Trendsetter, the one who get the weather. May image. Tara, red na. City with the big Yeah, red lang muna. Kalma lang. Ready. Tara, base muna. Kuna, base. Abante kayo. Push pa right. Pakana, pa right. Papuntalan na. Push na. Now, yun, Prison. Sige, tulong ka kayo, pre. Pa right. Papuntalan, pre. Pa-PLDD na. Push na, PLDD. Push na. Bante. Abante, nakatigil na lahat. Papatay na lang. PLDD road. Okay, meron pa right. Galing portalan natin. Hawag yan. Sige, pa right. Tutok na sa right. Kanan. Palagan nyo right. Galing portalan natin. Nag-iikutan na kayo. Okay, palagan nyo. Okay, Nag-iiyutan na gag. Watch your skirt the way they ask me how you get like this. How you live like this? Why you worry about it? Get up wait lang. get up out the way. What you did is this. And we ain't worried Ready lang. Wait lang. yeah, it's worth it. Moving to the money like it's Wait lang. Kalma lang. Wala pa dito. a minute like a O tara, red tayo. Red. Pa SCBs. Takbo pa SCBs hardlip ha. SCBs hardlip muna. Pa SCBs hardlip. Ready. 3, 2, 1, tara pa right. Wave na pa right. Linis tayo dito. Linis. Pakisi. Pakisi na pa PLDD. Push na. Bante. Left to right. Pa right na. Pag-ubos ang left. Pa right na. Tutok na right. Right na. Sa kupin yung right. Nasa left na kayo lahat. Right na. Tara pa C5. Pasive na. Balik na C5. Okay, balik na C5. Balik na puntalan. Tara, angat tayo. C5. Angat. Angat. Ulang titigil. Pre, ulang titigil. Push na. Angat. Push na. Bante na kaliwa. Yung kaliwa na mababayan na. Push na. Bante. Okay, bante ba? Balik C5. Balik C6. Balik sa C6. Pre, likod natin. Likod. Palagan nyo. Before na sila ka. Ito kapon na dyan ako. Palagan nyo. Ito, nawat ko. Pwede pa ko sumalay dito. Okay, bisa. Ayun yung biowas. Ayan. Okay, base na. Bio hardware. Ready. Set. Pas pa ako, Godi. Pas pa tara, red na. Red na, C5 ba? 3, 2, 1, tara, C5 na. Go na, push na, angat na. Ready 3, 2, 1, tara, right click na. Hit na. Push na, pangat. Okay, hanggang C4. Bilis hanggang C4. Sige, naawad ko yung fuels, pre. Okay, palagan nyo, angat. Pa-C4 grass na. Bilis, malilikuran na kayo, pa-C4 grass na. Uy, pa-C4 grass. Pa-C4 root. Abante na. Push na, pa-C4 grass. Push na. Abante na. Push. Paubos na ito. Paubos na. O tara, balik C5 na ngayon. Balik na C5. Lumuha na kayo, may puntalan dito. Lumuha na kayo pa C5. Push na. Okay, diretso. Nawat. Push na, abante. Tulak kayo. Hawak loob. Makipagtulungan kayo. Palagan nyo. Okay, palagan nyo. Push na. Utang ina mo, cooldown, gago. Gusto maggamot, mas lalala pa masakit kasi di na sila kilala. Alam kong mahapi, makirot, walang det, bilog, pero swerte sa amin ang paikot. Sinasabi nyo na di, pahilog, nakatalikod, Dead bay.
Set. Bas pang 2D. Bas pang ako, bas pang. Ready lang ha. Tara, red na, red. Okay, red lang muna. Sa hard right pa C5 hard right, red, 3, 2, 1, hold right click, pre. Sige, hit na, tara, palit. Paikot pa C5. Paikot ng C5, pre. Paikot ng C5. Tula kayo, paikot ng C5. Push na, tara pa C6, pre. C6, portalan natin, pre. Balik tayo portalan. Balik tayo. Sige, balik tayo portalan. Tara pa AC base. Sundan nyo. Pa AC base. 3, 2, 1, tara, hit na. Hit na. Palagan nyo. Push na pa AC base. Bilis, uy, gago. Ang dami dito. Palagan nyo. Ubus na kayo. Wait na. Bago, ubus pa to. Gago, 300 ka na agad yun. Ubus na muna. Set lang muna, bis. Set. Sige, spam lang, kahit may patay pa sa atin. Ayaw mo yung ano. Set lang, bis, ha. Teka lang. Wait lang, wala pa may FS. Red. Tara, red. Ngayon na, red na. Pa-AC base tayo, ha. 3, 2, 1, tara, pa-AC base. Uwi na pa-AC base. Ulinis tayo, left to right. Abante na, sa inyo lahat to. Okay, push na, pa right. Pakanan. Balik na, portalan. Likod natin. Portalan natin. Push na, pabalik. Abante na pa C6. Portalan natin. Bante na. O, tara, baba na Sodar. Sodar bypass na. Bilis, oy, galaw. Sodar bypass na. Galaw na, painin. Okay, baka na painin. Kaliwa kayo. Pasok kayo grass. Pasok kayo sa grass, pre. Oy, grass, sabi ko, pupunin ang baka nyo. Abante na yun. Nakawat ko likod. Abante na Jen. Ayan yung likod. Victor. Palagan nyo na Jen. Push harap. Okay, push na harap. Palagan nyo. Okay, abante. Palagpa gago. Okay, palagan nyo pa. Gusto kayo dun. Ano ka ba? Nakapaw ka ba, pre? Bitang muna. Tara, wide yan. Tara, pwede tayo. Pwede na. Push na. Bypass muna kang bypass, pre. Sige, tulak kayo. Push. Abante na hanggang basa. Push. Tulak. Liliparan dito, gago. Okay, tira bante pa yun. Push na. May nasa likod natin, ha. Okay, palagan nyo. Okay, palagan nyo. Punta kayo. Okay, base natin. Kasi nagago siya. Taka naman siya, bigyan ka lang. Paro-paro, G, pukin ng kinamo. Tuwawa ko pa yung titan nyo. Hindi ko na Isang muna, teka lang. Sarap maging kupal. Hindi, dami na. Kumapal lahat. Kasi nagpapapil. Ready lang. Ready lang. Wait lang. Tara, wide yan tayo. Wide yan. Painin agad. Para di tayo makabula. Painin na. Gunayin. Push na. Tikitan nyo. 3, 2, 1, try. Hit na. Nakatabi. Hit nyo. Push na. Tira bandi na. Push na. C4, ha. C4. Sige, nawat to. Push na. Abante. Nakatigil na. Push na harap. Okay, push na harap. Abante pa. Okay na. Sige, bis tayo. Okay, palagan nyo pa. Okay, palagan nyo. G, nasa muscle, pukin ng muna. Okay, palagpa, bisa. Ganun lang lagi, ha. Ulitin na natin ang pagkakataon. Kasi minsan lang yan. Minsan mo. Set. Okay, wala pa. Ready lang. Tatra, white yun, diretso yun, ha.
Okay, diretso yun, diretso yun, diretso, diretso yun, diretso yun, diretso yun, diretso yun, diretso yun, push na, push na, push na yun. Push na, push na, push na, abante pamida, meron sa pamida, meron sa pamida, meron sa pamida. Pamid, padak, Hawak na dito bago. pamid, push na, pamid, meron pa basa, meron pa basa, meron pa basa. Meron pa sa bas, meron pa sa bas. Palagan niya. Pasok nga kayo ng mid, pre. Pasok kayo ng mid, ready at luwa na ngayon, atro, luwa na inin. Luwa na sa inin, luwa na, lumabas kayo. Lumabas kayo ng inin, tangina nyo. Push na, dyan. Okay, meron pa sa left and right yan, left and right. Okay, palagan niya, push na. Okay, push na, bilis, delay tayo. Push na. Bago, hawak pa rin ito sa road to. Your road. Okay, Tangina mo. Compress yung mga bulbul. Kalashing ng NNN. NN to bas to butas. Okay, set ng base ha. Wait lang po, wala pa. Tara, wide na, ngayon, takwagan din nila. Takbo na yun, gunayin, 3, 2, 1, right, night na. Ito nakatabi, hit na, tangin na will talaga to. Okay, push na. Ba't kayo nag-will? Okay, bante, push, yan, bante, hanggang bas, tawad ko pa tong bayo was, pre. Palagan niya, push, sadya na pa niya onyo. Sige, push, pasipura, pangat. Hawak na hanggang taas. Pangat na sipor. O, tara, balik na, bas, nawat yung bas. Okay, bista. Sino nakakuha ng torre, pre? Bista. Ay no, Okay, bista. extraordinary. Set lang, baby. Boy, pa si Base. Red tayo, red. Ngayon na red. Patanggalin ko lang nasa SUV sa. Patanggalin ko. Ready at 3, 2, 1, dragon na face base. Dikit na 3, 2, 1, right, night. Nasa right sila, nasa right. Push na pa right. Abante na, bilis. Balik sisig sa, meron na sa sisig sa. Kaya palagan nyo, balik. Nag-aali. Balik yung portalan. Balik yung portalan, nag-aali. Palagan nyo. Balik yung portalan na nag-aali. Yung safe pa, ba't buhay pa yan? Sige, palagan nyo. Okay, palag pa po. Paportalan natin, pre. Paportalan. Base time. Okay, base na, nag-aali. Ang inang na. Buhay ka pa dyan. Base time. Okay, palagan nyo lang muna. Iwan ka namin ha. Wait lang. Ready at red na. Red na. Red lang muna. Ready at 3, 2, 1, pa base na. Right side kayo manggaling. Right to left. Go na pa base. Palep na. Lutong na left. Push na. Abante nyo na. Harap portalan natin. Portalan na. Right. Push na right. Okay, push na right. Abante na. Meron pa round. Sige, palagan nyo. Mga 2, 5. Push na pangat. Maliligo na tayo. May portalan na pili. Push na pangat. Pasipay na. Klaseng C5. Push na. Abante na. Abante na. Yung iba. Yung sinawag yung push side ha. Hawak bago. Sige, Hawak pa rin. palagan nyo. Balik kayo pa AC base kung buhay pa kayo. Balik kayo pa AC base kung buhay pa kayo, pre. Palagan nyo. Okay, palagan nyo. Okay, palag pa. Okay, base time. Okay, palag pa Junior. Demon Star. Yan. Set. Bilis. Iwan natin sila Junior. Set tayo base. Set lang muna. Wait lang. Ang ina, almost 200. Wala mo, kasunta ako. Ready lang. Kalma. Kaya Ready at wide in. Papaipin tayo. Tara, paipin na. Epen. Push na. Digit na 3, 2, 1, right, night na. Yan yung likod. Harap lang. Push na. Pamantera. Right. Paka na. Right. Push na right. Okay, tumakbo. Putangin na, mag-skill kayo. Okay, palagan nyo. Push nyo. Kaya bante na. Paubos na. Meron pa sa likod nyo. Nagreso na lang ha. Nagreso yan. Palagan nyo. Okay, palag pa. Tay. Okay, base time. Palag na.
Putang ina mo. Ano balita dyan? Wala. Nag-resuan na. Wala silang kaklas. Nagpa-low MP. Okay, set tayo base, set ng base, set ng base. Akala mo lang. Mating yung ano ba yung Wargats ba yun? Ready lang. Ready lang. Tara, white in na, white in. Pape, epen na ulit. Palo yung piya na, hanggang yung piya. Yung white team, sige, go na, epen. Oy, putang ina nyo, patasa na yung piya lahat. Go na pala yung epen. Go na lang yung piya. Okay, go na lang yung piya, bati na. Push na, left, right. Kalat kayo. Push na, kalat kayo. Pala yung piya. Kalata pala yung piya, push na, bante. Abante na, out kayo, recover kayo. Push na pala yung piya. Tulak pa. Push pa na, out ko pa yun yun. Sige, palaganyan. Okay, bis tayo. Palagpa sa boy. Gago, huwag na, pinabalikan yung likod, pre. Pag may nag-report ng likod. Bis na tayo. Sininong wagi sa pustahan, iniwang sawi yung kalaban, tanging panalo pinakahawakan, Revin, Filio Gaming, lahat ng player amazing, sunog sa galawan na blazing, lahat tupok when we came in. Okay, set lang, ready lang. Tara pa, white yan tayo, white yan. Okay, white yan lang muna, ready, at ritong tara, epen na, go na epen. Okay, go nyo na epen, pala epen, go na lang epen, push na. Okay, abante na pala epen, diretso, abante, left and right, sige pala epen, left and right na pala epen, pala epen na, push na, ready, balik epen, awat yan, balik epen, palaganyo epen tayo, okay, palaganyo kita. Epet ang etlog. Kami yun, di na waiting, pinataon, Filio Gaming, kahit 600 yan. we still remaining. Di, wag, base na, base, set lang muna base, bilis. Set lang muna, bilis, ready, atra, wide yan, ngayon na, wide yan, babas tayo. Tara, babas, ayan yung epen, bas tayo, push na bas. Okay, push na bas, abante na, go na, push, nakatalikod lahat, push na. Abante na, go na bas, nakatalikod na lahat to, push na bas. Abante na bas, bilis, abante na bas, go na bas. Okay, abante, right, push na, palep naman, parod, meron galing bypass, uy, tumula kayo, nasa road, palaganyo, push pa, napagilan yung road, napigilan, palaganyo, pre. Okay, palagpa. Okay, bis na. Ang ano to si RJ Gonzales. Okay, bis na. Okay, mabalo dyan, bis tayo. Wala Wargats. Walang Andyan yung Nexus, pre. Kaya to. Set lang muna, bis ah. wala. Yung kulay white lang na yan. Okay, set lang muna, kalma lang ah. Wait lang. Tara, white yan na. Papa, try, go na, push na. Bati na, push. Kaya bati, meron sa pamita. Sige, pamit, meron pa C4, atingin yung katawan nyo, pre. Tulak kayo, left and right. Tulak na left and right. Go na, bas. Galing bas. Na-out ko yung galing bas, ha. Push na bas. Okay, push na bas. Bati bas. Sige, atingin yung katawan nyo, pre. Palaganyo. Okay, palagay, bas na. Tara, bas na tayo lahat. Full force sa bas. Park, bas na lahat. Right. Abante na, left naman. Left na. Nagago yung si pre. Okay, palaganyo na isatak. Tulak kayo pa left. Tulak na pa left. Bilis, tayo na lang tira dito. Okay, palaganyo yung pancake. Wala na. Tara, balik na yun. May bababa dyan na. Bilis. Galing bypass, likod. Galing solar. Gaawat na. Palaganyo. Push na. Okay, push na. Palaganyo. Okay, bis tayo. Bilang to puro pa presko pag sinabi tabi naman nanatili sa gitna parang kiname-kameya. Set base. Baling likod, waka ng shit, nadaknan kayong tulog. Lahat pumit, kaya papano tatapat sa aming ganyan laruan na C4 ata o C5. tulan, mas masarap ang tawanan. Set lang muna. Sige, bilang mahihina dyan sa may Ready lang, kalma lang. Puro kaming mahila at Okay, ready, tara, wide yan, wide yan. Okay, ready, painin tayo, tara, painin na, ignore, painin tayo. Okay, painin, pabas, go na bas, push a bas, ignore likod, bas na, tira, bante, may nasa likod nyo na, bilisan nyo, abante na, tira, bante, walang atras,
Okay, wala na, push na, kaliwa, left, tutok left, gago na atak pa, palagan niya, push na. Okay, push na, okay, Ano na, debuffs. Pukin na. Shit, base. Dito. Ano? Ay, wala. Wala na pala. Okay, palagan niya. Okay, base. Ako. Okay na, boy na lahat. Tara, wide yan ngayon na, wide yan. Painin na agad, painin na. Walang harap sa likod, painin na agad. Kunainin. Tira bante hanggang bas. Push na bas. Abante na. Yung nasa kaliwa natin gago. Okay, palagan niya. O, tsaka tayo marap na likod. Sige, palagan niya. Sige, meron pagkalis solar. Sige, palagan niya, meron pagkalis sipura. Sige, palagan niya. Nauti siya. Sige, palagan niya. Palagan niya. Pusta kayo dyan. Sige, palagan niya. Kaliwat ka ng sapa. Okay, palagay. Puro nagpapanggap, sarap na pektusan. Nakakagigil, mga hinayupak. Tapos ang lakas pa nila makapagyabang. Puro mahina, di naman makasakal. Lakas manira, sa amin ay nakaabang. Kapos ang tira, pilit na nakaasa. Set lang muna base. Kahit pa lahat kayo sa amin ay gigil. Mga handa sa Ready. Tara, wide yan. Ready lang. Papayin na tayo. Trainin na. Go na. Ano ka sok ka? Okay, go na. Hanggang bas. Push na bas. Abante na bas. Hanggang solar. Bilis. Hanggang solar na. Push na solar. Abante na. Go na. Diretso. May nasa bypass. Sige, solar na po. Push na. Okay, push na. Harap. Likod niya. Ano balita dyan, pre? Anong status dyan? Palagan. Muting ambush. Nagpa-bypass. Kasing sa bypass. Pusta kayo dyan? Base mo na. Oo. Flashing pa rin. Gusto pa umulit, hindi na kontento sa May aming dumating na Ngayon, guild, sige, lasapin nyo ang hirap kung paano kayo Sige lang, ready. Tara, red. Ngayon na, red na. Bypass tayo. Tara, bypass na. Baba na bypass. Push na, bante. Kaya bante na. Tira bante. Ready. Tara, pa-right. Pakanan, ignore left. Tara, pa-right. Push na. Nasa harapan nyo, tulak nyo. Pa-right. Ipilit nyo na. Hawak na rin ito. Tulak kayo. Balik na bas. Ngayon na, bas na. Bas naman. Pasok kayo left. Pasok kayo na left. Pasok kayo left. Roadside Pasok kayo na left. Sige, palagan nyo. Okay, palagan nyo. Pwede nyo palagan. Okay, base tayo. Hindi na dapat tanungin. Buhay ng mga magaling. Basag kayo sa cartel. Set ng base. Bas pa makabat pa. Hindi na dapat tanungin. Bas pa. Set ng muna. Wait lang. Patay pa namin. Ready lang. Tara, wide yan tayo. Wide yan. Ready lang. Tara, inin tayo. Push na po. Bas. Kaliwa, pa solar. Abante na solar. Abante na po solar. Push na. Yung ice. Abante na kasi. Balik na bas. Paubos na. Painin. Pareso kami, yung minasa po. Ano pa, bypass po. Try, inin na. Inin na po. Sipar. Nauna ako pa. Push up, angat. Angat tayo. Angat. Push pa angat. Abante pa angat. May nasa likod yun na. Likod na. Okay, palagan niya. Okay, palag pa. Kaya pa palagan. Okay, bis na. Bis na po. Famous nga agad ako kay pagkabuhay mo. Datang mo na base ah. Dumating all in. Saka Bayawas. Base lang muna. Base lang, pa-image. Wait lang base lang Okay, ready, tara, wide yan ngayon na, wide yan, painin na agad, painin na. Okay, painin na, go na, push na. Okay, push na, bante na, go na, tira bante, go na, push na, bante, kaliwa, left, tutok left, tutok sa left, abante, palagan niya, push na,
Okay, push na yun, push na. Palagan niya. Pabas. Tara, bas. Atak lahat dito, atak lahat sa bas. O, nilapit ko kayo dito. Tara, pabas tayo, bas. Takbo, bas. Ready ha, tikitan nyo ha. 3, 2, 1, tara, hit na katabi. Hit na katabi, yung gago na sa kaliwa, pre. Okay, palagan niya. Okay, palagpas sa buhay. Okay, palagpas sa buhay. Bilis. Palagpas. Sige, base tayo. Okay, base na. Bilis. Okay, palag sa buhay. Ikaw na lang buhay dyan, Dejo. Base lang muna. Oo. Bitaw ka na, Ted. Ready, white yun agad. Di na tayo mag- Andyan na yung push, nasa buhay pa sila. Ready, tara pa, enin tayo. Ko na. Okay, ko na. Push na. Ubus na. Busin nyo. Get out, patayin nyo lang. Push na, bas. Push na, bas. Abante bas. Go na, bas. Hanggang solar. Solar, gago. Nakatigil lahat ng Nexus mo. Tula kayo pa solar, pa bypass. Papunta bypass, pre. Tula kayo, push, bypass. Abante bypass, pre. Abante bypass. Gago yung nasa road. Abante. Tula kayo, push. Kaya abante. Palagan niya, pre. Okay, base tayo. Sa pabilis. Eagle. Layo ng hatak sa akin. SX galing yun. Okay, base na muna. Okay, set. Running na may mage. Bilis. Tara, white yan. Painin. Okay, painin na agad. Bilis. Painin na. Push na, bante. 3, 2, 1, try. Hit na katabi. Hit na katabi. Go na. Push na. Nabati na yun. Abante na. Push na yun. Push. Hanggang bas. Balik likod ha. Pag-aubos yan. Balik likod. Pag-aubos. Sa likod nyo. Marami. Base. Putang ina ng titi. Base na. Bilis. Sapay mo guys. Maminit. Base na. Set agad. Bilis. Galing C4 na X eh. Regas na. Ready na. Tara, white yan na. White yan na. Tayo lang. Tara, painin na. Tara, paloy. Balik Loy. Bante. Palaganya. Okay, palagay Loy. Pumatay. Okay, palagay Loy. Anli wide na kayo, White yan na kayo, pre. White yan na kayo. Bilis, white yan na po. Pumatay kayo sa white yan. Bilis. White yan. Pumatay kayo sa white yan. Bilis, 20 lang naman natin gago. Bilisan nyo. White yan. Pumatay kayo. Right na, hold right click. Go right click. Palagan nyo. Nice sila to. Kinanginin nyo. Nice Kinihina guys, nyo. thank you. Kinanginin nyo. Ulit 11, full force ulit tayo ng 11 ha. Full force tayo ha. Johnny, alam mo. Nakailang ka, John? Sige. Nice. Kung ako sa'yo, iwas. Si Beiji. Beige kasi yan. Ngayon natin pag-usapan, gago. Ayan eh. Tapos na laban. Busy kanina. Bobo, di ba may baby sa One Piece? Sige lang. Beige nga lang din basa dun, di ka? Siguro yung ano. Ay, puri. Malakas din kumatay, no? Bueno, kupal.